Elongitho lyiihemba moohedhi dhetu dhAawambo. Mono nena tandi ka fatulula shi ikwatelela kepulo lyomukuli tandi tameke nomuti gomupopo. Omupopo ohagu longithwa okupanga uupuka womepunda. Ihagu longithwa ashike okupanga uupuka, ndele ohagu longithwa wo okuhwepopaleka omutse goshipwatagula. Mpano otandi ka fatulula kutya omupopo ohagu longithwa ngiini gu pange uupuka womepunda kaanona. Otoyi pomuti gomupopo ngu guli menkolo lyoye nande puupepi nangoye, eto fuluko omidhi. Omidhi dhono odho nee toya etodhi yogo, shampa wedhi yogo omavi kaadhi kale dhina omavi, oshoka otatu popi uundjolowele, ngoye otodhi hopola koshini. Ngele nee ongaashi mba muna omakopi ngano haga longithwa okunyanyagula iihemba niihulunde oshowo iiyimati, dhi tula mekopi mono ndele etodhi nyankagula. Shampa nee wedhi nyanyagulile mekopi mono, dhi kuthamo nee etodhi tula mekopi limwe lyi ilile, eto tilemo omeya nuukopi ngaa mbwiya uushona haku tiwa mutu kena 5 ml. Omeya ngono ga dhinda nee, shampa wega dhindi, oto ga dhindi opo kaaga kale geli mumwe niinyanyu mbiya yomidhi sho wedhi nyankagula. Eto ga tula mokambiga wu teleke oshimbombo, okambombo kashona. Shampa nee wa teleke okambombo kashona hono, okambombo hono ohoka teleka ike kethike ponkango, inaka kala okanene. Okambombo hono oko nee haka pewa ngono ena uupuka womepunda. Ohekali nee ngiini? Oshoka ina pumbwa okukalya teka taasina, ando okwa pumbwa ike teka li tani nomundhilo. Kala nee ando wuna omagadhi goongongo nande wuna omagadhi goontanga. Okambombo nee hono shampa wa mana okukateleka, oko nee to elele momagadhi goongongo nande momagadhi goontanga. Omuntu ngu ena uupuka nande okaana ha kena uupuka, nakalye okambombo hono omanga inaaka lya sha esiku ndo. Elalakano olyashike nee? Elalakano ondino lyokutya shampa owala okambombo hono kayi mepunda, uupuka awuhe otawu ya wiihakane wulye okambombo ho komupopo. Shampa nee walya omupopo, uupuka awuhe mbu wuli mepunda ohawu si nee, omuntu eta aluka. Eyamukulo etiyali otandi popi kombinga yokanamahini. Okanamahini ohaka longithwa shike? Okanamahini ohaka longithwa okupanga uuthile nande nditye uuthindondo. Ohake wu panga nee ngiini? Otoyi nee pokanamahini mpono, ndele ngele owuna nande okati, wamona uuti mbono haku tiwa toothpick, oto vulu okutsapo ike noka toothpick shaashi ohaka zi nale omahini. Omahini nee ngono taga zi koshimeno hono, ogo nee to tula pekota nande nditye petindi lyokathile koye nande lyokathindondo koye. Shininga nee ongula nokomatango. Toshi ningi uule womasiku ge vule pomasiku 3 kuuka pombanda. Shampa nee wakala toshi ningi nga ongula nokomatango, okathile hono ohaka ende nee taka kukuta. Shampa ka ende taka kukuta nokonima ohaka kagwapo ako kokene. Nande ngele oweka kwata ngeyi shaashi okakukuta eto kathingonona, ohaka tonokapo. Etudhi lyondjamba. Etudhi lyondjamba ohali longithwa okuhwepopaleka nande okupanga uuvu weshikisha, omukolo gwa kolonda oshowo omukota ngono kaagushi gomukona nande gomapuya. Mpano otandi fatulula nee nkene wuna okulongitha etudhi lyondjamba opo wupange omukolo goshihuga nande omukolo ngwiya tagu kolola guli meni. Wamona omukolo ngwiya hagu kolola guli meni, shi ta kolola otatya oto panga nee ngiini omukolo nguno? Oto kutha nee oshipambo shetudhi lyondjamba ngoye otoshi tula pokakangwa. Okakangwa ndishi iitandu yoshiyuma sha tatuka nande ngaa nditye ondjupa nande okakola kontumba ka tatuka, to kutha nee oshipambo sho okakangwa nee ho, ngoye oto tulapo etudhi lyondjamba. Shampa wa tulapo etudhi lyondjamba, ngoye oto tulapo ekala lina omulilo. Ekala ngele olya kwatathana netudhi lyondjamba, ohali tameke tali zi oluthi. Ino tulapo omulilo gogwene, to tulapo owala ekala opo pu tameke tapu zi oluthi. Shampa nee pwa tameke tapu zi oluthi, elombwelo otali ti nee ngozimana nee, to ngozimaneke oshipala shoye ketudhi lyondjamba mpo tapu zi oluthi mpo. Sho to ngozimaneke nee oto inyukumine nee. Inyukumina nee wafa to hupagele oluthi ndono ngele owuna omukolo, nongele owuna eshikisha ukitha omayulu goye mpono poluthi ndono. Nena ngele oweshi ningi ongula nokomatango, omukolo goye nande eshikisha lyoye ohali oloya. Omukolo nande eshikisha ngele ogwa oloya nee, oho polo. Oshoka oto tameke to kolola, ndele omukolo etagu tameke tagu zi omankoyo toga kuthamo. Eshikisha otali oloya, eto tameke tozi iikunguluki mbyono hayi zi komayulu, eto kala to ipembe sigo wa polo. Onda inekela kutya onda yamukula ngaa mpono. Opuna iihemba oyindji hayi longithwa moohedhi dhetu dhAawambo ngaashi nee etse lyakuku, endombo, okathepati, iizimba, ekakata, omafo gomunkuzi, okutumbulapo ashike yilwe. Po opuna nee omikithi dhi dha pumbwa oonkulungu. Iihemba nee mbyono hayi vulu okulongithwa kaanawino opo ya vule okupanga nande okukwathela kuuvu wontumba mbono wuniwe komuntu ena ngaashi ngiika shontumba ha vulu okuningapo opo iihemba mbyono yi vule okulonga mungweye.
okupanga uuvu nomaunkundi gomaludhi ga yoolokathana wo. Puuwanawa ishewe wiihemba yetu yoshiwambo kayina omauwinayi ga gwedhako konima weyi longitha, ano aatakumisho taya ti side effect. Ngaashi omiti dhimwe ngele owedhi longitha ohadhi vulu dhi ete nando oshipa shoye shikukute, otashi vulika yiku etele nando oshinyuwa shasha molutu. Ihe iihemba yomoohedhi dhetu kayinasha omauwinayi ga gwedhwapo. Oshihemba ohoshi longitha ngele omukithi gwayi ngoye oto mana. Ihe opuna omiti dhimwe ngele owedhi longitha uuvu otawu zipo ndele konima yomasiku otawu keku etela ishewe uuvu uukwawo. Epulo mutu otali ya nee tali pula, ohandi mono nee yamwe taya pula ano meepulakeni owatseya ngiini iinima mbino iishona ngoye oto monika ngaa wafa omushona. Eyamukulo ndino kutya owino, ontseyo oshowo uunongo ihawu kokelwa. Kehe gumwe owuna shono wuhole, ngele owuhole omapekapeko oto tseya oshindji, ndele ngele owambwata owala wuli mpono osho ngaa tokala nga.